Үтүө киһи барахсан үөлэһэ кыымнаах, үтүмэн кый ыраахтан өрүү ыҥырардаах. Үтүө киһи барахсан үгүс атастаах, үс биир арҕаһыттан биир сүүрүк тардыһардаах. Үтүө киһи барахсан үөрүү кынаттаах, үтүмэх тиийбитинэн үрдүк соргулаах. Үтүө киһи барахсан үүннээх тыла биир, ол тылы андаҕартан олоҕу ситимниир. Үтүө киһи барахсан үнэр сулустаах, олохтон да арахсан онно үҥэ сытыахтаах. Үтүө киһи барахсан өспөт кэскиллээх, үс саха төрдө буолар, үөһэттэн эттэриилээх.